Sidadaun barak forma iha Diresaun Jerál Notariadu hodi trata dokumentus atu bá servisu iha Nova Zelándia. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu fó sai kona-ba vaga Nova Zelándia iha segunda semana ne'e, no timoroan sira ne'ebé iha interese atu bá servisu iha nasaun ne'e iha tempu loron 5 atu submete dokumentus. Ho tempu ne'ebé limitadu ne'e, obriga sidadaun barak tenke forma liña naruk iha Diresaun Notariadu hodi trata dokumentus sira ne'ebé presiza. Vise-Ministru Justisa husu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu atu haree di'ak regras husi vaga sira, molok anunsia vaga ruma, nune'e sidadaun sira labele sena malu hodi trata dokumentus. Ohin, ha'u simu informasaun husi públiku i DG, kona-ba difikuldades ne'ebé ke ita notariadu atravesa, ema barak mai, públiku demais mai atu halo, hasoru DG, hasoru notariadu, ha'u mai atu haree situasaun, halo monitorizasaun ba situasaun. I haree áreas ne'ebé ke ministériu bele fó apoiu ba notariadu. Di'ak, kona-ba prazu dokumentus, la presiza ema mai barak hanesan agora, ohin loron rua tiha ona, situasaun ne'e difisil tebes ba ministériu, ba Diresaun Jerál, i ne'e, ita tenke koordena atu halo melloramentu atendimentu ba públiku. Mas ita tenke koordena também ho ministériu seluk. Sé mak husu sira mai iha ne'e, hanesan númerus boot hanesan ne'e. Ita tenke koordena ida-ne'e, ha'u sei halo averiguasaun, halo kontaktu ho ministériu seluk, kontaktu públiku, ha'u sei bá ko'alia ho públiku, haree to'ok, mas DG konfirma tiha ona, kona-ba kontratus ba servisu rai-liur. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Notariadu rekoñese, durante loron rua ne'e, sidadaun barak mak hadau malu hodi forma iha liña, tanba de'it atu trata dokumentus hanesan pasaporte no rejistu kriminál. La'ós ita Ministériu Justisa ne'e husi SEFOPE mak fó tempu ne'e. La prolonga, la prolonga ne'e, ne'e problema SEFOPE nia servisu. Ami la intervein buat ida. So, ami halo koordenasaun para ami futuru karik atu rekruta ema karik, tenke haree rekizitu sira ne'ebé mak atu husu. Ema sira-ne'e pasa ka lae. Sira simu ona ka lae, ne'e mak bele halo fó rekizitu ne'e para ema bele mai trata dokumentus. La'ós loke vaga, ema hotu-hotu bá. Depois barak la liu, ema lakon osan saugati trata dokumentus sira-ne'e de'it. Orlando de Andrade ne'ebé trata dokumentus iha Diresaun Jerál Notariadu, husu ba SEFOPE atu estende tan tempu, tanba loron 5 ne'e limitadu tebes. Bele estende tan ka fulan ida ka, ou fulan rua. Tanba ita haree ema barak boot ne'e. Mai tan de'it vaga ida New Zealand ninian. Seidauk bá iha, ba nasaun seluk. Ho data ne'ebé mak limitadu tebetebes, ha'u hanoin, hanesan joven, dezempregu barbarak, husu ba parte SEFOPE bele estende tan. Liuliu ba iha kritéria ne'ebé mak sira mensiona iha ne'ebá, iha sertifikadu vaksin. Iha ne'ebá labele, sira labele asesu. Kritéria ne'ebé ke sira fó, hosi saúde fó iha ne'ebá ne'e, sira fó data ne'e, se semana rua, semana tolu mak bele foti. Tuir observasaun GMN nian, hahú tersa no kuarta ne'e, sidadaun barak forma iha Diresaun Jerál Notariadu, hodi trata rejistu kriminál, no forma liña naruk mós iha Diresaun Empregu SEFOPE, hodi trata kartaun evidénsia. Aleinde ne'e, iha Ministériu Saúde Caicoli mós sidadaun sira hadau malu hodi trata sertifikadu vasina nian. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.